Kheroni along puthot ihum thengpi karthang agari kenepdun thulong. Dolamara Bogoram LP School Headmaster pen Education EM Richard Tokbi aphan kachiningri. Kheroni along puthot ihum thengpi karthang agari kenepdun thulong. Nijang Karbi Anglong arlo Kopili constituency keparlo Kheroni pen Jengkha adak Chiti niphai 11 arni Ronghang arong along anerlo erdang thengpi keponbom ahut Protection Ranger akehai Sikari Inghi arideng thengpi karthang agari kachingnang. Kachingnang chek registration number lake AS01 LC 1937 henlo. Lapen Chiti niphai 13 arni Hamren Protection Office along pherangke pen kahumri dam ahut nangkethandun ke nonsi DFO atum investigation voilang pusi nangthan pachinidun. Bonsita non malom aphan ke seize cheklo pusi nangthan pachinidun. Tangte laso agari aphan seize pame poma tame non malom aphan chotlo ke-seize-ji puta arjupon meme. পোৱা হৈছিলে জেংখাত দেই। তেতিয়া মাথাটো যে ইমানে কৈছিলে, পিছত আমাক ডংকাত মাতিছে, আমি ডংকাত পেহাক লৈ আনিব দিছে আমাক। হয় নেকি? তে কিয়, গাড়ীৰ ভিতৰত কি আছে? কাঠ আছে। কাঠ আছে। সঁচাকৈ আপুনি দেখিছে নেকি? কিছুমান এনে আগতে তাতে অকণ পোৱা, খুলি, 2 মিনিট কাৰণে দেখাইছিলে। হয় নেকি? সেইটো। এই কিবা কাগজ চাগজ আছে গাড়ীটোৰ না? গাড়ীটো এইকেইটা ইনফৰমেশ্যন তাত নাই। এতিয়া DFO পৰা কি বুলি ক'ব? এইটো ইনভেষ্টিগেশ্যন চলি আছে, এইটো এইটোতো যোনে কিবা এইটো চিজিং অফিচাৰ হয়, আপুনি তেখেতক এতিয়া মইতো কিবা এইটো চিজিং অফিচাৰ। গাড়ীটো চিজ কৰিবনে নে, কিবা গাড়ীটো পঠাই দিব? নাই, এইটোতো ইয়াতে কিবা এইটো চিজ হৈ আছে এতিয়া বৰ্তমান। হয় নেকি? এতিয়াতো আগত কিবা এইটো ইনভেষ্টিগেশ্যন কিবা হ'ব, এইটোতো মই নাজানো। আপুনি ইয়াত ফৰেষ্টৰ কি ইনচাৰ্জ আছে? নাই, মই ইনচাৰ্জ নহয়। নহয়, কিবা এটা, কিবা আপুনি মই দায়িত্ব খালি, থাকিব ন? মই ইয়াতে মই এনে, এজ এ ফৰেষ্টাৰে আছোঁ মই ইয়াতে মই। হয় নেকি? এইটো ছাৰৰ লগত মই এটাচ আছোঁ মই। এতিয়া আপোনাৰ হাতৰ চাবি নাই? নাই। এইটো পিছফালেতো নাই। পিছফালৰটো নাই। গাড়ীটো কোনে ধৰিছে? ছাৰে ধৰিছে। চিকাৰী ছাৰে ধৰিছে। চিকাৰী ছাৰে ধৰিছে। এতিয়া আপুনি তেখেতক যি সুধিব আছে সুধি লওক। হয় নেকি? এতিয়া তেখেতে যদি অ, ঠিক আছে। ঠিক আছে। Dolamara Bogoram LP School Headmaster pen Education EM Richard Tokbi aphan kachiningri. Bangso kachiningri nangke nelitum a school hem arlo khirki lapen aklong plur anta heno-et pen ajoksi kachiningri ponlo. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara Bogoram LP School Headmaster Sangpi Bina Rongpharpi pen Education EM Richard Tokbi aphan kachiningri. Sonsi Bogoram LP School along ningkan kethom bak soselo hem kahingno athema inghap avepinlo lapen ceiling ta ave lapen aklong plur ta ave lapen an ketun hem ta ave, lasi class kedo ta sungpik lapen ke khirki inghap kave pen ajoksi office along kebipon ahormu ta avepin ingdolaplo, lasi prapjin pen repairing abang nangkeklempi serak nangji pusi kachiningri kepadopon. Lapen pu student atum pen pusitame kachiningri kepadopon. Nelitum class kedo adim ahem rakthanglo, do athai avepinlo, aklong plur sitame inghanglaplo, ekeng pak chibi vong nang athai ave. Nelitum aphan nangjinso ra prapjin pen repairing abang nangpi serak nangji pusi kachiningri padopon. Lapen pu headmaster pherangke athengno kaningje ke nelitum Bogoram LP School along chiklo jonthom aphrang sangti nangkethok chom sita school repairing aphan pusi sangti nangkepale do. Bonta laso contractor amen lake Taimosi Singnar pusi amen nangthan nangpachinidun. Lapen non anta thangnat asai klemponpelang pusi nangthan nangpachinidun. Lo? Ha? Nangtum a school along khirki do ma ave? Khirki ave. Ante ceiling do ma ave? Ceiling ta ave. Ante floor pine vak-et ma vak-et-e? Vak-etlo. Nangtum school kedo sung ma sungse? Sungse di. Nangtum la kadokave khirki avedet kaiketa lason ingko vanglo ma? Nangmen koson mati than tha? Nangtum school men ke? Thank you. Nangmen kosonlo? Ha? Longki Taro. Nangtum a-school along khirki do ma ave? Kalang ma. Ko-an ke nangte nangtum class kedo ahut, nangtum la akesung akeduk do ma ave? Ave dei. Nangtum la fan pine lahai ceiling pine kavedet pen, kagorom pen nangtum sung ma sungse? Sungpiklo. Nangte labangso aputhak nangtum la non education EM Richard Tokbi aphan pilo, nangtum chunuri kangtung do ma? Nangtum aphan nangdingso ra, la hem khirki hem nangpilo. Oh, nangtum aphan khirki lapen la hem repairing nangklem pitha pulo dei. Oh, nangmen mati than tha? Nangmen Longkiri Taro. Longkiri Taro. Nangtum school men ke? Okay. Anke, aphrangsi nanglitum aphan kardom pilo, nanglitum kevang apot, chorolo, lapen neli akesung akeboi aputhak abangke, la school aputhak abangke lahenlo, nelitum penang arji keding pen lapusonsi dobomlo, labangso school lake ha DPP akai ahut mane 2000 aphrang ahut a-school hemlo, lapen ke halaso ahut setame kekim kerang penang an pamelo, pu setame arji keding thui pa ajok penang an henlolo, lapen khirki dorja ave, lapen ke floor anta kevek. Lason loksi nelitum kedo nanglo, lapen 2022 lockdown do, lockdown pen aphi school khulidet aphi sa neli dak school vanglo daklo. Lapen aphi ako Panbari LP school alongsi neli 2 week ne hadak ne hopta hini ne neli hadak school than nanglo, lapen alanglitum pen than rappello, neli student anta hadaksi cheponlo, lapen labangso aphi ako president ahin pen tuma iklo Rupsing Tokbi alangli ahin pen ako lahai chingki chethan dam pen ra tin abang nangkipisi nelitum ako daksi dolonglo. Setame labangso tin dipdet aphi setame jo khirki dorja lahai kave pen ajok penang an ahormu kaheno do. Penang an osomar kijui aphan, FLN ahormu nangne lapen ke, sport ahin pen pine kerom pine ne abostu do, oh, lahai setame nelitum kibi athai kave pen ajoine si bondho ese setame lahai ingbo-etlo lapen ave-etlo. Penang an ahormu ke lapen kitun kedang ahin anat setame lapusonlo. Lasi aphrangsi ke la school aphansi neli nanglitum angthengno chethanlo, lasi labangso school aphan abang prapjin pen repairing setame lapen ke kalite, teacher staff room ta ave. Si eson eson anbak nelitum aphan nangrap asonte mesen neli si nanglitum angno choningri do. Lapen ako kitun kedang ahem pu setame nelitum ave, penang kiting pen lapusonsi nelitum annual grant lason nangle pensi neli tin hai nam pen la rong mane SMC members pen cherapsi nelitum achi-o lapusonsi bonai chomlo, la setame longle la ahem lapen ke tin kedip chot apotsi tomon arve pen ajoksi non nelitum kasiksak do kitun kedang ke aphan setame. Lata nelitum along lason akasiksak ta dolo lapen non ama nelitum akenangsot abang ke lahenlo school ahem lapen ke repairing tame akimi tame lapen staff room isi abang nangpi asonte mesen neli si choningri dunlo. Lapar tame isi abang ako choningri dun thulo kethan abang setame ha ningkan ko-an setame neli vet na. Labangso school along. Non setame 47 a student do setame kethan ke neli vet apotsi neli ta penang an akesung do lapen ke room ave non penang 2020, chunelo 2022 si la partition lapen ke current aphan nanglelo, labangso abang ke nelitum longlo setame a partition setame isi avelo apotsi kecharli osomar bang piker athroksi an dokok apotsi nelitum neli penang an akasiksak do. Lapu kedam, pu kedo ke halapu abang ke osomar petangdetlo apotsi alanglitum lapusonsi kecharvo mane huri sai titik lasi kethan abang setame labangso school along non inut abang nangtoi pu asonte mesen neli si nanglitum angthengno choningri dunlo. Acha, tangte baideo, nelitum arjulong papri apra labangso school ahem aphan kopine repairing nangle-etlo pu kedamtang achiklo jon an ne philo setame labangso apot kimlo ma lo? All repairing nangle-etlo pu alam ke nelitum lapusonsi president setame neliphan nangthan, mane nangleji pu alam nelitum arjulong papri apra setame Neli ahin pen non ketheklong ke la bali gari hum ni ne nangthok chomlo jo. Lasi la-an pen nang neli ketheklong. Repairing aphan lone, new building aphan lone, kopi aphan lone, la-an pen. So nang thing, neli sangti nangthok amen tu pen lo? Sangti nangthok ke July chiklo bom. Neli la theklong le. Pen dak lo member atum aphan lapen president aphan arjulo, same president same la-an chinidun o-e pusi neliphan than. Oh, okay.